Lamsugo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nongni logi tongo ang Onita. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Srangsalo TBSE board ni madhyamik tei kuchuk madhyamik ni amchokmungni wngkhari saklaijakha. Taklai bisio madhyamik amchokmungo pass wngkha 25,673 tei kuchuk madhyamiko pass wngkha 17,052. Koktwma thumnairokni bwskango saklaikha TBSE board ni president Doctor Dhananjay Gono Chaudhary. Srangsalo saklaijakha TBSE board ni madhyamik tei kuchuk madhyamik amchokmungni wngkhari. Taklai bisio madhyamik amchokmungo pass wngkha 25,673, pass wngnairokni percentage 86.53%, kuchuk madhyamiko pass wngkha 17,052, pass wngnairokni percentage 79.29%. Srangsalo koktwma thumnaini panda khlaiwi o kok sakha TBSE board ni president Doctor Dhananjay Gono Chaudhary. Srangsalo koktwma thumnaini bwskango President Doctor Dhananjay Gono Chaudhary sai khna rwkha, taklai bisio madhyamiko 29,670 rwng swrwngnairok amchokmung rwlaikha, aroni bisingo 13,861 rwng swrwngnai tei 15,809 rwng swrwngnaijwkrok tongo. Kuchuk madhyamiko 21,506 rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwkrok amchokmung rwkha, aroni bisingo 9,920 rwng swrwngnai tei 11,586 rwng swrwngnaijwk tongo. Abono karwi o salo TBSE board ni secretary Doctor Dulal De sai khna rwkha, taklai bisio madhyamiko 166 rwng swrwngnairokni bisingo 110 rwng swrwngnairok pass wngkha tei babaisa phaisingtwi kuchuk madhyamiko 90 rwng swrwngnairokni bisingo 70 rwng swrwngnairok pass wngbaikha. 25-এ মোট পরীক্ষা দিয়েছিল 21,506 জন, আর 2024-এ দিয়েছিল 25,350 জন। এবার একটু কমে গেছে। আর এবার 2025-এ 21,506 জন যারা পরীক্ষা দিয়েছিল, এর মধ্যে মেল ছিল 9,920 জন, ফিমেল 11,586 জন। আমাদের 12-এর পাসের হার হলো 79.29%। খুব ইন্টারেস্টিং, লক্ষ্য করুন, গতবার, এবার 12-এ পাস করেছে 79.29%, গতবার পাস করেছিল 79.27%, প্রায় একই, সামান্য ভালো ওটা। আর এবার রেজাল্ট থেকে ওই মাধ্যমিকের সাথে অনেকগুলো মিলও আছে, দারুণ। মাধ্যমিকে যেমন A1 পেয়েছে গ্রেড 228 জন, 12-এও তাই। আর 12-এ A2 পেয়েছে 884 জন, B1 পেয়েছে 1811 জন, B2 পেয়েছে 2614 জন। এটা পরে আপনারা ডিটেলস বই পেয়ে যাবেন। আর 12-এতে 100% পাস করেছে 39টা স্কুল, 39 স্কুলস। 100% ফেল করেছে তিনটে স্কুল। আর ডিস্ট্রিক্টের দিক থেকে আমরা দেখব 12-এর রেজাল্টে ফার্স্ট হয়েছে সিপাহীজলা, 87.98%। Hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Sahani yak bai School Education Department o 228 TET pass wngjakrokno offer letter bakjakha Srangsalo Nazrul Kola Khetro o. School Education tang bidikni bising khopjaknai Buniyadi Shikha Adhikar ni luajimung bai tini April talni 30 salmari Srangsalo Agartala Nazrul Kola Khetro o 228 TET pass wngjakrokni bisingo offer letter bakmung panda songchajakha. Aroni bisingo 66 wngkha UGT tei 162 rok wngkha GT. Borokni bisingo offer letter bakmung panda khlaijakha. 2018 bisini simi 2024-25 bisi jora School Education tang bedego rwng phwrwngnai tei kubuni sebok khlainai rokni bisingo 7604 rokno sebok yapharjakha. Aroni bisingo Madhyamik Shikha Adhikaro 2675 rokno offer rijakha tei Buniyadi Shikha Adhikaro jotowi 409,029 rokno sebok yapharjakha. Oro kok khursatai kwlaio 2018 bisini simi tabuk sak jora twi Buniyadi Shikha Odhikaro jotowi 4884 rokno sebok yapharjakha. Tini srang salo TET pass wngjak 228 rokni bisingo offer letter bakmung panda khlaijakha tei o pandano chati kwthar mwswngwi tei pandao narwai okra wngwi phai manjak phaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. O salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai bini yak bai kwtal sebok manwi rokno offer letter bakjakha. Bono karibo pandao phai manjakmani nukjakha rwng tang bedekni Special Secretary Rang Hemendra Kumar, manjakha rwng tang bedekni Director NC Sharmano khobwi juda juda adongrok. Haste gwnangwi UGT tei GT ni kwthalaimung bai kwbangkuk offer manbaikha salthang Tripura tei South Tripura hangkorni borokrok. তো কিছুই করতে পারিনি। আমাদের যেটা কমিটমেন্ট, যে চাকরি প্রদান, পাশাপাশি শুধু চাকরি না, কর্মসংস্থানেরও বিষয়টা আমাদের মাথায় আছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন যে স্বচ্ছতা আমাদের কাছে ভেরি ইম্পর্ট্যান্ট। উনি এক জায়গায় বলেছেন, গত যে আমি অফার বিতরণ করেছিলাম, সেখানে আমি এই কথাটা বলেছি। উনি বলছিলেন যে একজন ব্যক্তি, গরিব ঘরের এক ব্যক্তি, তার কোনো মানে সোর্স নেই, সে যখন বাড়ির থেকে বেরোয়, তার মা বাবারও সেরকম মানে সেই রকম সোর্স ওনাদের নেই। তো ওই ব্যক্তি যখন বা ছেলে বা মেয়ে যখন বেরোয়, সে বুঝতে পারে না কোন নেতাকে ধরবে, কোন মন্ত্রীকে ধরবে। এবং তাহলে তাদের জন্য আমাদের চিন্তা করা উচিত। পরীক্ষার মাধ্যমে তাদের চাকরি হবে এবং সেই ধারাতেই আমরা কিন্তু যে কমিটমেন্ট, আমরা সেটা আমরা করছি। Montri Animesh Debbarmani manjakmung bai Tripura State Forest Academy ground o khungba chichar motorbike bakmung panda songchajakha. Haste bolong tangbedekni luachimung bai tini April talni 30 salmari srang salo Gandhigram Hatipara Tripura State Forest Academy ground o kaisa naithotok pandani bisingtwi hasteo khungba chichar range ni motorbike bakmung panda songchajakha. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwphainai wngwi phai manjakha bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma tei tongo bolong tang bedekni juda juda adongrok. O salo bolong tang bedekni montri Animesh Debbarmani yak bai motorbike bakjakha. সবাইকে অনুরোধ করব হাততালি দিয়ে এই অনুষ্ঠানকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য। এক এক করে 58টি বাইক 58টি রেঞ্জে পৌঁছে যাবে আজকেই। But I myself need some encouragement. When this bike was bought, many officers, they had reservation যে এই বাইকটাকে আমরা কিভাবে ইউজ করব, এটা আমাদের স্ট্যাটাসের সাথে মিলবে কিনা। I want to tell the range officers, personally, I was not interested for this bike. I was new in the department. I have been asking for fund. যে ফান্ডের সোর্সটা কোথায়? Samalji was the, still he is the in charge of the CAMPA. এবং ক্যাম্পাটাকেই আমরা প্রথম টার্গেট করি যে ক্যাম্পা ফান্ড থেকে কিছু টাকা নিয়ে আমরা গাড়ি কিনি। Samalji had managed the fund to be hidden from me. And then he said that, "Sir, only 1 crore can be used." I had gone for testing some vehicles also. Even he was there, Kanfareji was there. 1 কোটি টাকায় এত সংখ্যায় গাড়ি কেনা, এটা অসম্ভব। Finally, for some time I have forgotten that, because when you work, you forget something else and something else comes to your mind. Financial year শেষ হয়ে যাবে। At that time, one file came, and also two, three phone calls came to me saying that financial year শেষ হয়ে যাবে, আমাদের বাইক কিনতেই হবে। So this way, this bike has come. But I can assure, এইবার কিন্তু আমি গাড়ি না কিনা থেকে কাউকে আমি ছাড়বো না। I mean, এই বছর আমরা ভালো সংখ্যায় গাড়ি কিনবই, that is our commitment. Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmung bai srangsalo Sukanto Academy o workshop panda songchajakha. Sukanto Academy o Somobai Doptorni luajimung bai kaisa workshop panda songchajakha eba phwrwngmung panda songchajakha. O phwrwngmung pandano jati kwthar mwswngwi chengsai rwphainai wngwi phai manjakha Montri Shukla Charan Noatia no khobwi juda juda adongrok. প্রথমে ধন্যবাদ জানাই। আজকে আমাদের ত্রিপুরা সরকারের সমবায় দপ্তর, কপারেশন ডিপার্টমেন্ট, এটা আজকে একটা অন্যতম একটা আমরা অনুষ্ঠান করার জন্য আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে যারা নতুনভাবে যারা সোসাইটি নতুন রেজিস্ট্রেশন যারা করেছে, তাদেরকে নিয়ে আজকে একদিন ব্যাপী আমাদের ওয়ার্কশপ হবে। Tiprasa rwng swrwngnairokni kok uansugwi Pragna Bhavan o tangbidikni adongrokno logi twiwi koklam panda khlaikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Tiprasa rwng swrwngnairokni thinang kaham naharwi tei hostel rokno kaham kwrwng khe twi dulnani o naharmung twi Tiprasa Hamkrai Montri tangbidikni officer rokno twi koklamo achukha, review meeting o achukha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma tini April 30 salmario. Agartala Pragya Bhavan o department ni officer rokno twi koklamo achukha. Baithang Tiprasa Hamkrai Montri manjakha tei manjakha department ni juda juda adongrok. এটার জন্যই আজকে ওই হোস্টেলগুলিকে কিভাবে আপগ্রেড করা যায়, কিভাবে আরো সুন্দর করা যায়, এটা নিয়ে তো আজকে রিভিউ মিটিং হচ্ছে। আগামী দিন আমাদের এই যে হোস্টেলগুলি আমাদের আরো সুন্দর করে চলার জন্য সমস্ত district welfare officer এবং DEO, district education officer, director education, আমাদের director, additional director, সমস্ত অফিসারগণ আজকে থাকবে, আলোচনা হবে। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lembusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Rajarshi College of Education and Skill. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshay Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshay Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshay Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। 2024-25 rang bisio Pradhan Mantri Matri Vandana Yojana ni bisingtwi naharmungni slai kwbang samung khlai tongo Social Welfare tei Social Education Department saka montri Tinku Roy. O samungni bagwi 2025-26 rang bisio 11 crore 50 lakh rang narwkjakha saka bo. Naharmungni slai kwbang samung khlai tongo hoda hamkrai tangbedek, saka Montri Tinku Roy. Juda juda project scheme rokno mukthang khlainani bagwi samung khlai tongo Social Welfare and Social Education Department. Srangsalo koktwma thumnaini bwskango juda juda project scheme rokni hamkraini kok, chasamungni kok sana thangwi abo haino kok sai khna rwkha Montri Tinku Roy. Koktwma thumnaini panda khlaiwi Montri Tinku Roy sai khna rwkha, 2024-25 rang bisio Pradhan Mantri Matri Bandana Yojana ni bisingtwi naharmungni slai kwbang samung khlaijakha. Montri sai khna rwkha, 2024-25 rang bisio Pradhan Mantri Matri Bandana Yojana ni bisingtwi 15,416 bwrwirokno sepsap yapharnani bagwi chongjak tongmani tei 19,823 sakdiriya bwrwirokno sepsap yapharjakha. Montri teibo saka, 2017 bisini simi 2023 bisi jora juda juda technical ni bagwi je je borokrok sepsap maliya, a borokrokni bisingo 27,470 rokno 2024-25 rang bisio chubachu yapharjaknai. Tei o yojana ni bisingtwi 2024-25 rang bisio jotoi 16 crore 31 lakh 94,230 rang swbaijakha hwnwi sai khna rwkha Montri Tinku Roy. Bo teibo saka, o yojana ni bisingtwi 2025-26 rang bisio 21,000 sakdiriya bwrwirokno chubachu yapharnani bagwi chongjakha tei aboni bagwi 11 crore 50 lakh rang swbaijaknai hwnwi sai khna rwkha bo. শুভেচ্ছা, যারা পত্রিকার বন্ধুরা এখানে উপস্থিত হয়েছেন এবং ইলেকট্রনিক মিডিয়া যারা রয়েছেন, সবাইকে শুভেচ্ছা জানাই। আমরা আজকের যে প্রেস, এটা খুব সংক্ষিপ্ত এক দুটো বিষয় নিয়েই আপনাদেরকে আমরা ডেকেছি, যে বিষয়গুলো আপনাদেরকে জানানো অত্যন্ত প্রয়োজন। আমাদের প্রধানমন্ত্রী মাতৃবন্দনা যোজনা যেটা, এটা আমরা গত 2024-25 অর্থ বছরে আমাদের যে টার্গেট ছিল, সেই টার্গেট থেকেও কিন্তু আমরা অনেক বেশি সফলতার সঙ্গে কাজ করতে পেরেছি। আমাদের টার্গেট ছিল 15,416 জন মহিলাকে সেই সুবিধা দেওয়ার, কিন্তু আমরা 24-25 অর্থ বছরে প্রায় 19,823 জনকে দিতে পেরেছি। আমাদের যারা এই দপ্তরের কর্মচারী যারা রয়েছেন, তাদের সকলের সহযোগিতায় সেটা করা সম্ভব হয়েছে। Baithang yakung bai bachanani naharmung twiwi phalnok phiyogwi rwnani bagwi thai berai naikha hukbar tangbedekni montri Ratan Lal Nath. Logio tongo TTAADC ni EM Roniel Debbarma. Lefunga RD block ni bising khopjaknai Gamsa Kwpra amchaio khung 30 stall kwtal phiyoknani bagwi tini April talni 30 salmari srang salo thai berai naikha hukbar tangbedekni montri Ratan Lal Nath. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi hukbar tangbedekni montri Ratan Lal Nath sai khna rwkha, Gamsa Kwpra amchaio simiya haste gwnangwi je je hati tongo, a hati rokno kwtal technology ni bisingtwi khlainani chaitogwi tongo. Jetikhe hukbar khlainairok borokni mui kwthwng thai kwthwng rok hatio tubuwi phalwi mannai twi. Aboni bagwi hati rokno update khlainani uansukmung twiwi samung khlainani nai tongo. Lai thangjak bisi sni romwi hati rokno kwtal khlai swnamnani bagwi 300 crore rang swbaijakha. Town amchai rogo ya kami amchai rogo je je thai rogo hukbarni samung rok wngo, a thai rogo hati rokno update khlainani bagwi samung tangjagwi tongo hwnwi saka hukbar tangbedekni montri Ratan Lal Nath. O salo montri Ratan Lal Nath ni logio tongo PWD samung chariphang adong, hayakeba TTAADC ni EM Roniel Debbarma tongo, Lefunga block ni chairman no khobwi Tipra Motha block president tei juda juda adong rok. সারা রাজ্যেই, শুধু গামছা কোবরা নয়, সারা রাজ্যে আমাদের যতগুলি বাজার আছে, ছোট বড় বাজার আছে বিভিন্ন রকম, সব বাজারগুলিকে আমরা আধুনিক করার চেষ্টা করছি, যাতে কৃষকরা তাদের পণ্য সরাসরি এনে বাজারে বিক্রি করতে পারে, তাদের উৎপাদিত ফসল বিক্রি করতে পারে। সেই জন্য বাজারগুলি আমরা আপডেট করছি। আমরা গত 7 বছরে 320 কোটি টাকা শুধু বাজারের জন্য খরচ করেছি এবং আমরা চিন্তা করছি এই বছরও প্রত্যেক এলাকার বিধায়ককে আমরা কথা বলেছি, আপনার এলাকায় শুধুমাত্র গ্রামাঞ্চলে, শহর না। আমি এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্টের মন্ত্রী, আমি শহরের মন্ত্রী না, আমি হলাম কৃষি মন্ত্রী। সুতরাং কৃষিকাজের ডেভেলপমেন্টের জন্যই যেসব জায়গায় কৃষি এলাকা আছে, সেই মার্কেটগুলিকে আমরা ডেভেলপ করার চেষ্টা করছি। আরবানের যেটা করবে, আরবান দপ্তর আছে, তারা করছে। তো আমরা প্রত্যেক বিধানসভা কেন্দ্রে একটা মার্কেট প্রতি বছর করার প্ল্যান করছি আধুনিক করে। এই বাজারটাকেও এটা চিহ্নিত করেছি। এর আগেই, আগের বছর লেফুঙ্গা অলরেডি এবং এর আগের বছর গামছাকোবরা হয়েছে, তো অবিচরণ হয়েছে। তো এই কাজটা করার জন্য আজকে বাজার কমিটি, এই এলাকার যিনি এক্সিকিউটিভ মেম্বার আমাদের এডিসি রুনেল দেববর্মা উনি আছে, বিএসির চেয়ারম্যান আছে রণবীর দেববর্মা, আমাদের chief engineer agriculture আছে, আমাদের chief engineer, executive engineer agriculture আছে, সবাইকে নিয়ে এবং অন্যান্য যারা আধিকারিক আছে তাদেরকে নিয়ে জায়গা দেখতে এসেছি। মার্কেট কেবল স্যাংশন করলে হবে না, মার্কেট কোথায় হবে এবং যাদের জন্য মার্কেট তাদের সুবিধাগুলি দেখতে হবে। তো এই গামছাকোবরা বাজারের যারা ব্যবসায়ী তাদের সাথে আলোচনা করে একটা ঠিক করলাম, এখানে স্টল এবং শেড, শেডটা মোস্ট ইম্পর্টেন্ট, কারণ কৃষকরা সবজি নিয়ে আসবে, কৃষকরা মাছ নিয়ে আসবে, কৃষকরা মাংস নিয়ে বিক্রি করতে আসবে, তাদের জন্য শেডের দরকার। সবটা মিলিয়ে একদিকে বেকাররা যেন স্টল পায়, আবার অপরদিকে কৃষকরা যেন তাদের সবজি, ফসল, উৎপাদিত ফসল বিক্রি করতে পারে, এই জন্য এই বাজারটাকে আমরা চুজ করেছি। এর মধ্যেই আমরা প্রস্তাব পাঠিয়ে দেবো স্যাংশনের জন্য, তারপরে ধীরে ধীরে সবটা কাজ শুরু হবে। Mandai amchaio CPM ni habanok sokchajakmani rwgwi naimwthang tangbidikni SP no bahai khe mwkhang narwk sinai hwnwi swngmung tisakha LOP Jitendra Chowdhury. বর্তমান এই বিজেপির তথাকথিত সুশাসন, তার দিনলিপি আজকে সারা দেশ, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ আমরা প্রত্যক্ষ করছি। Mandai amchaio CPIM bodolni habanok samung sita tangnairok bai sokchajakha. O patimung rwgwi CPIM ni adongrok khorang tislaimani abai baksa naimwthang bodolrok tongwiba bahai khe samung sita tangnairok abo hai khe CPIM bodolni habanok sokchai mankha, abo hairokbo swngmung kasai phaimani. Babaisa phasingtwi o kok khwnamani yagulo LOP tei tabukni Political Bureau ni adong Jitendra Chowdhury bo haino SP no swngmung tisakha. Bo sakha, tabuk borok mwkhang phuisinai. Mandai amchaio CPIM bodolni habanok samung sitra tangnai rok bai achomsa phaiwi sokchajakmani no rwgwi tabuk borok mwkhang huisinai hwnwi swngmung tisakha SP ni sakao LOP tei tabukni Political Bureau ni adong Jitendra Chowdhury. Tamoni hinba Mandai amchaio CPIM ni habanok sokchajakmani, phiya o habanok ganao no thana bo haino tongo. Thana ganao tongtwtwiba bahai khe samung sitra tangnairok habanok sokchai mankha tei keboniba mokolo kwlailiya da? Tabuk phano obo hai samung khlai tongnairokno romwi manya kho police, tei tamoni bagwiba romwi manya, tamoni bagwiba thana ganao tongtwtwi mokolo kwlaiya wngwi tongnani nangkha, abtwi haino swngmung tisakha LOP Jitendra Chowdhury. আমাদের রাজ্যের শাসক দল তার জনবিচ্ছিন্নতার যে চরমে পৌঁছেছে, এ থেকে কিভাবে নিজেদেরকে আড়াল করবে, জনগণের সামনে তাদের অপশাসনের কারণে এরা মুখ দেখাতে পারছে না, দাঁড়াতে পারছে না। গ্রাম, পাহাড় সর্বত্র যুবকদের সামনে, ছাত্রদের সামনে, কর্মচারীদের সামনে দাঁড়াতে পারছে না। এখন কাপুরুষের মতো যে জনগণের দৃষ্টিকে অন্যদিকে ধাবিত করার জন্য রাতের অন্ধকারে পিশাচের মতো তাদের এই বর্বরতা শুরু করেছে। Lama kuarni samung khlaithani gana gini tongnai lukurok manwi tongkha juda juda jwngjal. A jwngjalrok khwnawi kami amchaini lukurokni manjakmung bai kokchap panda khlaikha Mayor Deepak Majumdar. Lahar kuar khlaimani bagwi manwi tongkha juda juda jwngjal. A jwngjalrokno twiwi kok chapkha Mayor Deepak Majumdar. National Highway Infrastructure Development Corporation ni bwkhaktwi swnamjagwi tongo Western Bypass NH 08 ni lahar. Lembuchorani simi Sabrum jora thangmani laharno kotor khlainani bagwi chengwi rwjakha samung. A samungno khlaina thangtani border gol chokor amchaini simi Joypur bridge gana amchai jora. Lama ganani amchai rogo tongnai tongkosong lukurok manwi tongkha juda juda jwngjalrok. A jwngjalrokno twino kami amchaini lukurokni manjakmung bai srang salo border gol chokor amchaio kokchap khlaikha Mayor Deepak Majumdar. Mayor no karwibo tongo Salthang Tripura Hangkorpha Doctor Bishal Kumar, Corporator Tushar Kanti Bhattacharya, Corporator Manoj Kanti Debrai, Corporator Nitya Guha De, Ramnagar constituency ni Mondol Kasko Amitabh Bhattacharya no khobwi juda juda adongrok. Laharno kuar khlainani bagwi samung chengjakmani phiyaba a samungo phai tongkha tabuk juda juda jwngjal. Twi chwngphrang tei gas line o phai tongkha juda juda jwngjal lama kuar khlainani thangtani. Lamani samung khlaina thangwi rajagwi tongkha gas pipeline rok tei gana gini o drain kwrwi wngma baibo twi hamya laisuwi maya wngwi tongo. A jwngjal rokno twiwi tini srang salo mayor ni manjakmung bai tei kami amchaini lukurokni manjakmung bai o jwngjal rokno twiwi kokchap khlaikha Mayor Deepak Majumdar tei o jwngjal rokno yakak rwnani bagwi yapri romjaknai hwnwi sai khna rwkha Mayor Deepak Majumdar. Abo bai baksa bo teibo sakha, o jwngjal rokni bagwi lamani samung mwthakjak glak. Abo bai baksa tong kosong tongnai lukurokni jwngjal rokno bo yakak rwnani nangnai. Aboni bagwi bwskang salo borokni jwngjal rokno yakak rwnani bagwi kuchuk beremni adongrok bai kok chapnai hwnwi sai khna rwkha Mayor Deepak Majumdar. Western bypass যেটা হচ্ছে, বর্ডার গোলচক্কর থেকে যে রাস্তাটা শুরু, এদিকে শুরু হয়ে যে জায়গা থেকে কিছু কিছু এলাকা কাজ করতে গিয়ে, যারা এজেন্সি কাজ করছেন, তো দেখা গেছে যে এখানে জলের লাইনগুলি অনেকটাই নষ্ট করে ফেলেছে কাজ করার সময়। যাই হোক, জলের line, electric line কিছু ডিস্টার্ব হচ্ছে, তো এই এলাকার রাজনীতি আমাদের এখানে বলেছিল, আমাদের ডিএম সাহেব এসেছেন। তো আমরা জানতে চেয়েছিলাম যে এখানে যখন সরকার যাদেরকে সরিয়ে দিয়েছে এখান থেকে, তাদের টাকা পয়সা সব ঠিকমতো পেয়েছে কিনা, তো কোনো কমপ্লেন নেই। প্রত্যেকেই গভর্নমেন্ট থেকে পেয়েছে, ডিএম অফিসেও তারা খুশি, আশ্বস্ত, জেলা প্রশাসন বা মহকুমা প্রশাসনের উপর। তো আমরাও চেষ্টা করছি যাতে কেউ যাতে ক্ষতিগ্রস্ত না হয়। তো যেহেতু প্রজেক্ট হচ্ছে, বড় রাস্তা হচ্ছে, সাময়িকভাবে মানুষের কিছু কষ্ট ভোগ করতে হবে। আমি বলবো এলাকা যারা আছেন তাদেরকে সহযোগিতা করার জন্য। এটা বিশাল কাজ হবে, যখন এই এলাকার লোকে বেশি উপকৃত হবে। May talni 23 salmario Koilasohor chini bagan rwngnokni thwngkholao Congress ni kuthumung panda khlaijaknani thangwi tongo, srangsalo saklaikha MLA Birojit Sinha. Unakoti Hangkor Congress ni bwkhaktwi phaini bwskangni May talni 23 salmari char salo Koilasohorni chini bagan rwngnokni thwngkholao Congress ni bwkhaktwi kaisa kuthumung panda songchajaknani thangwi tongo. Srangsalo dipor jorao Hangkor Congress ni bwkhaktwi songchajak kaisa pandani paithago o kok saklaikha MLA Birojit Sinha. Srangsalo dipor jorao MLA Birojit Sinhani tongra thaini conference hall o Unakoti Hangkor Congress ni kaisa panda songchajakha. O pandao MLA no karwibo phaimanjakmani nukjakha Unakoti Hangkor Congress ni kasko Mohammad Bodroj Zaman, Congress ni adong Rudrendu Bhattacharya, Ronu Mia, Ashish Sengupta, Deep Sinha no khobwi juda juda adongrok. Pandao Unakoti Hangkor Congress ni kaidok constituency ni adongrok manjaklaikha. Koromsora constituency ni wngwi Probin, Congress ni adong Bignodar Tripura, Pabiachora constituency ni Somiron Das, Photikrai constituency ni wngwi Shyamol Bhattacharya no khobwi Borist Congress ni adongrok manjaklaikha. Pandani puila bwkhago Pehelgamni patimung rwgwi thwinairokni phola khakchangna manna bagwi kisa jorani bagwi siring tonglaikha. Aboni yagulo pandani paithago MLA Birojit Sinha sai khna rwkha, Sarbo Bharatiyo Congress ni malaimung panda Gujarat o songchajakmani. O pandani bisingtwi joto Hangkor Congress ni committee ni phaisingtwi choba khlainani bagwi barja yachakjakha. Tei o naharmung twiwi srangsalo Hangkor Congress ni bwkhaktwi kaisa panda songchajakha tei o pandani bisingtwi juda juda tangbwtangrokno twiwi yapri romjakha. O tangbwtangrok Hangkor Congress ni bwkhaktwi datino chobao ongkhorjaknai. Songbidhan bachao, desh bachao o slogan no bwskango narwgwi bodolni adongrokni manjakmung bai choba khlaijaknai. Aboni bagwi phaini bwskangni May talni 23 salmari chasalo Koilasohor chini bagan rwngnokni thwngkholao Congress ni bwkhaktwi kaisa kotorma kuthumung panda wngnani thangwi tongo. Abai baksa hasteo Development Council khanani nango tei hasteo ADC Village Council vote bo dati khlainani nango. Abono karwi Kumarghat bwkhasteo Sub Divisional Dorbar nok bo swnamnani nango tei Photikrai constituency ni MLA montri rok khe bele naio Photikrai constituency o dorbar nok swnamnani babaisa phaisingtwi Pabiachora constituency ni MLA rok naio Kumarghat amchio dorbar nok swnamnani bagwi. Phiya tabuk Hangkor Congress ni sanmung wngkha Kumarghat amchio dorbar nok swnamjaknani wngthwng. Abo bai Photikrai amchaio kwtal block bo haino swnamjaknani wngthung hwnwi sanmung tisakha MLA Birojit Sinha. AICC সম্মেলন গুজরাটে কিছুদিন আগে অনুষ্ঠিত হয়েছে। সেখানে যে গৃহীত সাংগঠনিক যে প্রস্তাবগুলো ইমপ্লিমেন্ট করার জন্য এখানে আমাদের ডিস্ট্রিক্টে জেলা কংগ্রেসে বর্ধিত সভা হয়েছে এবং এআইসিসি সম্মেলনে জেলা কংগ্রেসকে সাংগঠনিক ব্যাপারে ফুল পাওয়ার দিয়েছে এবং এই জন্য আজকের মিটিং। আমাদের এই ডিস্ট্রিক্ট ছয়টা বিধানসভা কেন্দ্রে আমরা সংগঠনকে আরও জনমুখী করে আমরা করব এবং আগামী 3 তারিখ এডিসি এরিয়ার চিনিবাগানে বিরাট উপজাতি সমাবেশ হবে। বিভিন্ন দাবি নিয়ে, ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিল দাবি এবং সংবিধান বাঁচাও, দেশ বাঁচাও, এডিসিতে ভিলেজ কাউন্সিলের নির্বাচন দিতে হবে ইত্যাদি নিয়ে আর কি। এবং আমরা এই ডিস্ট্রিক্টে অন্যান্য জায়গাতেও যারা আমাদের লিডার আছে তাদের ইনভাইট করছি। চিনিবাগানে যে Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lembusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Rajarshi College of Education and Skill. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshay Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiye phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift form mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Tinini bagwi Kokborok koktwma mwswkno, ulni koktwma saimanna bagwi choyakari naitongdi Swrangchati, hambai.